Hnub no cab me nyuam nyuj tuaj lab no zaub no, zaub nqeeb kuj hlav hlav ntawm tej kev tej ntug liaj no thiab, coj tuaj noj zaub. Npauj, noj los pem toj no. Tim lub npe hu ua Rainbow na tus no. Yog hom nyuj loj tsis heev tab sis mas nqaij kuj zoo kawg na tus no, yog tus nyuj yiag thiab nqaij zoo kawg. Kub los tuaj cuab xim kawg nkaus li thiab. No mas yog kom nrau zoo saib mas tseem yog li ob lub xyoos tom ntej no ntxiv na. Coj mus tso nram vaj nyuj xwb ces, coj mus tso nram tshav xwb ces zuam mas coob tshaj plaws li ntag zuam. Tus thiab zuam mas coob tshaj plaws li. Tej qab noob qes mas coob kawg nkaus li. Nag hmo nyuam qhuav muab yawg da dej, yog thaub thib ib nyuag txho zoo nraug zog no xwb. Muab nws coj los noj zaub rau qhov no nyob nram tshav tsis muaj zaub, zaub tseem nyuam qhuav hlav xwb thiab ces cia kom nws noj zaub coj los lab noj zaub thiab coj los ho de zaub pab pub thiab. Ob peb hnub kom muaj zaub los ntau zog nram tshav tso mam rov qab coj mus cais maum thiab coj mus tso nram tshav na. Nyuj tseem me xwb, yeej tsis yog phaj nyuj loj loj heev thiab tus no, yog nyuj phaj nyuj me nrab xwb tab sis mas nqaij zoo kawg tus no. Caj dab los zoo tus no, yog hais tias rog rog los mas ib nto nto los mas caj dab yog zoo na. Tam sim no kuj ntev li qhov pom no thiab yog ua dos qab kub tuaj no, cov dos luv, dos tsis ntev no kuj yog ib dos thiab laj das li peb nti plaub nti ntawd na, ib dos thiab peb nti ces cov dos ntev ntev tej zaum ib dos thiab ob nti ntawd na, cov dos luv xwb no ces ib dos peb nti tej ntawd. Noj zaub zoo tas tas ntag, coj tuaj lab no xwb. Me nyuam nyuj Rainbow no yuav sab mus cab los yuav kiag hauv nroog mus cab los na. Lawv tsob noob nyuj no kuj hais tias yog ib tsob noob nyuj uas nyiam nrau kawg nkaus thiab no, ces tu kom loj los thiab kom rog rog los seb ho yog nrau zoo cas rau peb tau saib na tsoom phooj ywg na. Cov no mas kub zuag plias li no xwb, yog nrau mas zoo saib xwb xwb li ntag. Qhov txawj kub thiab tsis txawj no cia nws hnub nws nto nto txaus mam li phij xuj thiaj paub. Zoo li thaum tseem me no xwb nrau no kuj nkaug nkaug kub thiab na. Tiam sis mas tseem tsis tau raug tseem ceeb vim rau qhov nyuj tseem tsis tau kaw, tseem yog nyuj tso xwb ces thiab ho tsis muaj cov sib sib phim li no thiab. Feem ntau ces pheej yog nrau ib nkhoos xwb ces lawv pheej ho tsis tshua cug thiab yog cov loj sib luag na. Noj zaub zoo tas tas, Rainbow, me nyuam Rainbow. Tos muab tis lub npe hu Rainbow no los nws txho txho ib yam li Choj Yaj tus Rainbow thaum ub na. Choj Yaj tus Rainbow thaum nrov nrov nyob rau xyoo 2013 14 no mus txog rau 2017 18 los 19 ntawd yog ib tug nyuj uas nrau nrov kawg nkaus thiab nyob rau sab Vias Cas na. Ces tus nyuj no nws tsis yog ib tsob noob tab sis mas nws ho txho txho zoo ib yam thiab ces thiaj muab lub npe tis raws li tus ntawd ua Rainbow thiab no. Zoo nraug tas tas, yog rog los mas zoo nraug kawg nkaus. Nyuj tso xwb ces du daim no xwb. Noj zaub pais puag tom ntej ntag. Kuv zov koj noj zaub kom koj tso kuv mam li coj koj pais. Koj txhob tsuj koj txoj hlua na. Muab khi ib lub khawb, muab khi ib lub khiab qhov ntswg ces kuj zawm yog lub qhov ntswg ces nws tseem los los ntshav thiab, tseem to twb tsis tau zoo thiab. Npauj, tig los taub hau los tom no, tig los kuv thaij duab. Koj tsuj hlua os. Pais tod, txhob tsuj hlua, hlua daig koj ne. Hais txog kwj tw xwb ces do zoo kawg nkaus na tus nyuj no. Do zoo kawg li qhov peb pom no thiab ntag. Kwj tw ces yeej do li no ti nkaus hauv qab noob qes na kwj tw. Noob qes los kuj ua ntsais daws tsawv tsawv thiab. Ib tug me nyuam nyuj me no tab sis mas dwb kawg nkaus thiab, qhov muab nws ntes coj los khi li hnub puav li no mas vim rau qhov tias dhia dhia vaj na, nyob rau nram vaj tshav nyuj ces dhia dhia vaj mus rau lawv cov, lawv dhia dhia vaj tas zog ces thiaj li muab nws coj los kaw nkuaj na. Muab coj los kaw nkuaj tab sis mas tsis tau yog coj los kaw nrau na, coj los kaw ob peb hnub kom zaub ntau kom nws txhob dhia dhia xwb tso, thiab muab cov nyuj coob coob ntes coj los tso ua ke tso mam li muab nws rov qab coj mus tso na, kom muaj cov maum es tshov los tso. Npauj, lem los sab tom no yawg. Npauj, npauj, lem los sab tom no zaub thiaj ntau noj tsuag tsuag kom tsau peb tsev. Qhov le npauj, ua si ua si, ua si ua si. Tus nyuj no ib tug nyuj nyiam nqov kawg nkaus thiab na. Ua si ua si. Yog thauj rau siab ntso noj zaub xwb tsis nco qab nqov pes tsawg lawm tam sim no. Thaij duab no zoo li kuj loj thiab tab sis mas pom kiag tus nyuj tseem tsis tau loj na, nyuj me xwb na. Tseem tub tub ntxawg xwb tab sis mas yog tus nyuj nqaij zoo zoo, nqaij zoo zoo kheej kheej thiab nyuj xim zoo zoo li no xwb. Pob muag kuj dawb me me yuav luag kaim kauj thiab tus no. Noj ntawm koj tod ntag lauj, nqeeb ntau ntau lawm, nqeeb mos li no ntag. Noj cov nqeeb mos no kom koj tsau tso kuv mam li cab koj pais. Koj tsis tau tsau heev ces mam li tsuav me ntsis ntxiv rau koj xwb. Yuav puag thaum tseem me me los tus no, yuav thaum loj zog tus kauv los na. Pom ces kub yeej tuaj zoo cuab xis thiab ces yuav los. Tus tswv mas yeej khuv xim kawg nkaus tsis kam muag li tab sis mas lub sij hawm ntawd tus tswv kuj ho ua ib lub tsev tshiab thiab ces nws kuj muaj kev toob kas siv nyiaj thiab nws thiaj li kam muag xwb na, txawm li ntawd mas tus tswv yeej tsis kam muag kiag, ntshe kuv twb yuav tsis laib thiab. Tab sis mas nws kuj ho kam muag thiab ces kuv thiaj yuav tau los na. Soj qab siab saib ob lub xyoo tom ntej no ntxiv mam li pom nrau rau peb saib na cov no. Niaj hnub no mas txawm nrau los tsuas yog nrau ua si xwb tseem tsis tau yog nrau tiag tiag na. Tus no mas nyiam nrau cov loj na, yog cov me aiv ces nws mus txog ces nws tsis tshua nrau na, yog tus loj zog ntag, yog tus nws kam nrau lawm ntag no ces nws kuj nrau kiag xwb na mus txog ntua. Cov me zog no ces nws pheej, lawv hnia hnia nws xwb ces nws pheej nyob xwb. Cov loj tsawv khav thiab ntag ces nws yuav nrau ntag ces mus ces nws yeej mus txog ze ze ces nrau kiag xwb ntag. Saib no xwb.